Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas hadis-hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran. Sebelum kita membahas hadis ini, jangan lupa di-subscribe, like dan komen konten ini. Dari Utsman radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya." Hadis riwayat Bukhari, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Dalam sebagian besar kitab hadis ini diriwayatkan dengan menggunakan huruf waw, artinya dan. Sebagaimana terjemahan di atas, dengan menunjuk pada terjemahan di atas, maka keutamaan itu diperuntukkan bagi orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Namun dalam beberapa kitab lainnya, hadis itu diriwayatkan dengan menggunakan huruf au, artinya atau, sehingga terjemahannya adalah yang terbaik di antara kamu ialah orang yang belajar Al-Quran saja atau yang mengajarkan Al-Quran saja. Dengan demikian maka keduanya mendapat derajat keutamaan yang sama. Al-Quran adalah inti agama. Menjaga dan menyebarkannya sama dengan menegakkan agama, karena sangat jelas keutamaan mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Walaupun bentuknya berbeda-beda, yang paling sempurna adalah mempelajarinya, dan akan lebih sempurna lagi jika mengetahui maksud dan kandungannya. Sedangkan yang terendah adalah sekadar mempelajari bacaannya saja. Hadis di atas diperkuat oleh sebuah hadis yang diriwayatkan dari Sa'id bin Sulaim radhiyallahu anhu secara mursal bahwa barang siapa mempelajari Al-Quran tetapi ia menganggap bahawa orang lain yang telah diberi kelebihan yang lain lebih utama darinya, berarti ia telah menghina nikmat Allah yang dikaruniakan kepadanya, yaitu taufik untuk mempelajari Al-Quran. Jelaslah bahawa Al-Quran itu lebih tinggi daripada yang lainnya, sebagaimana akan diterangkan dalam hadis-hadis selanjutnya, sehingga harus diyakini bahawa membaca dan mengajarkannya lebih utama daripada segalanya. Mengenai hal ini, Mula Ali Qori rahmatullahi menegaskan dalam hadis yang lain bahawa barang siapa yang menghafal Al-Quran, maka ia telah menyimpan ilmu kenabian di dalam kepalanya. Sahal Tustari rahmatullahi berkata, tanda cinta seseorang kepada Allah adalah menanamkan rasa cinta terhadap Al-Quran di dalam hatinya. Dalam Sarah Al-Ihya diterangkan bahawa di antara golongan orang yang akan mendapat naungan arsy ilahi pada hari kiamat yang penuh ketakutan, yaitu orang yang mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak dan orang yang mempelajari Al-Quran pada masa kanak-kanak serta ia terus menjaganya hingga masa tua. Dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah berfirman, barang siapa yang disibukkan oleh Al-Quran daripada berzikir kepadaku dan memohon kepadaku, maka aku berikan kepadanya sesuatu yang lebih utama daripada yang aku berikan kepada orang-orang yang memohon kepadaku. Dan keutamaan kalam Allah di atas seluruh perkataan adalah seumpama keutamaan Allah atas makhluknya. Hadis riwayat Tirmizi, Darimi dan Baihaqi. Orang yang sibuk menghafal, mempelajari atau memahami Al-Quran sehingga tidak sempat berdoa, maka Allah akan memberinya sesuatu yang lebih utama daripada yang dia berikan kepada orang yang berdoa. Sebagaimana dalam urusan keduniaan, jika seseorang akan membagikan kuih atau makanan kepada orang banyak, lalu ia menunjuk seseorang untuk membagikannya, maka bagian untuk petugas yang membagikan itu akan disisihkan lebih dulu. Mengenai ketinggian orang yang selalu sibuk membaca Al-Quran, telah disebutkan di dalam hadis lain bahawa Allah akan mengaruniakan kepadanya pahala yang lebih baik daripada pahala orang yang selalu bersyukur. Dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu yang menceritakan
Rasulullah SAW datang menemui kami di Sufah. Lalu beliau bertanya, siapakah di antara kalian yang suka pergi setiap hari ke pasar butan atau akik? Lalu ia pulang dengan membawa 2 ekor unta betina dari jenis yang terbaik, tanpa melakukan satu dosa atau memutuskan tali silaturahmi. Kami menjawab, ya Rasulullah, kami semua menyukai hal itu. Rasulullah SAW bersabda, mengapa salah seorang dari kalian tidak ke masjid lalu mempelajari atau membaca 2 buah ayat Al-Quran, padahal yang demikian itu lebih baik baginya daripada 2 ekor unta betina. 3 ayat lebih baik dari 3 ekor unta betina, dan begitu pula membaca 4 ayat lebih baik baginya daripada 4 ekor unta betina. Dan seterusnya sejumlah ayat yang dibaca mendapat sejumlah yang sama dari unta-unta. Hadis riwayat Muslim dan Abu Daud. Sufah adalah sebuah lantai khusus di Masjid Nabawi, tempat orang-orang miskin muhajirin tinggal. Mereka dikenal dengan sebutan Ahlul Sufah, orang-orang Sufah. Jumlah sahabat Ahlul Sufah selalu berubah dari waktu ke waktu. Allamah Suyuti rahmatullahi telah menyusun 101 nama sahabat yang tinggal di Sufah, dan ia menulis tentang mereka dalam risalah tersendiri. Sedangkan Butan dan Aki adalah nama 2 tempat di Madinah sebagai pasar perdagangan unta. Orang Arab sangat menyukai unta, terutama unta betina yang berpunuk besar. Maksud tanpa melakukan suatu dosa adalah mendapatkan sesuatu dari orang lain tanpa usaha atau berkorban, bukan harta yang bertambah melalui pemerasan, pencurian atau merampas warisan sesama saudara. Oleh kerana itu Rasulullah SAW menyatakan dalam sabdanya bahawa unta itu diperoleh tanpa bersusah payah sama sekali dan tanpa berbuat suatu dosa pun. Sudah pasti memperoleh harta dengan cara demikian lebih disenangi oleh semua orang. Akan tetapi Nabi SAW menyatakan bahawa mempelajari beberapa ayat Al-Quran itu lebih baik dan lebih utama daripada mendapatkan semua itu. Hendaknya kita meyakini hal ini, bahawa keutamaan dan pahala mempelajari Al-Quran tidaklah sebanding dengan seekor atau 2 ekor unta, bahkan dengan kerajaan seluas 7 benua sekalipun, kerana semua itu pasti akan ditinggalkan. Jika bukan hari ini, tentu hari esok saat maut menjemput semua terpaksa harus berpisah. Sebaliknya, pahala membaca 1 ayat Al-Quran akan bermanfaat untuk selama-lamanya. Dalam urusan keduniaan, kita dapat saksikan bahawa orang yang diberi 1 rupiah tanpa beban tanggungjawab apapun akan lebih senang daripada dipinjami 1.000 rupiah agar disimpannya, tetapi kelak akan diambilnya lagi, kerana ia hanya dibebani amanah tanpa mendapat manfaat sedikit pun. Hadis di atas intinya adalah mengingatkan kita akan perbandingan sesuatu yang fana dengan sesuatu yang abadi. Ketika seseorang sedang diam atau bergerak, hendaknya selalu berfikir agar ia sedang berbuat sesuatu yang hasil sementara dan sia-sia, atau sesuatu yang hasilnya kekal dan bermanfaat. Betapa rugi jika kita gunakan waktu hanya untuk menghasilkan bencana yang abadi. Kalimat terakhir di dalam hadis di atas menyebutkan bahawa jumlah ayat yang sama tetapi lebih utama daripada jumlah untanya. Kalimat itu mengandung 3 maksud. Yang pertama, walaupun sampai jumlah 4 ayat saja yang disebutkan secara terperinci, tetapi maksudnya adalah semakin banyak jumlah ayat yang dibaca, akan semakin banyak pahala yang diperoleh. Dalam pengertian ini, semua unta sama, baik jantan maupun betina. Yang kedua, jumlah untanya sama dengan yang disebut dalam hadis di atas, tetapi untanya bergantung pada selera masing-masing. Ada yang menyukai unta betina, ada yang menyukai unta jantan. Oleh sebab itu Nabi SAW menegaskan bahawa 1 ayat lebih berharga daripada seekor unta betina. Jika seseorang menyukai unta jantan, maka 1 ayat lebih baik daripada unta jantan. Yang ketiga, jumlahnya tidak lebih dari 4, tetapi pengertiannya bukan saja lebih baik daripada unta betina atau jantan, tetapi lebih baik daripada keduanya. Di alasnya, membaca 1 ayat lebih baik daripada sepasang unta jantan dan unta betina. Demikianlah seterusnya. Setiap ayat lebih utama daripada sepasang unta.
Ayah saya, Nawarallahu Margadahu, lebih setuju dengan pendapat ini sebab lebih banyak keutamanya. Namun walaupun demikian, tetap tidak dapat disamakan antara membaca satu ayat Al-Quran dengan satu ekor atau dua ekor unta. Ungkapan ini sekadar gambaran dan contoh saja. Sebelumnya telah saya jelaskan bahawa satu ayat Al-Quran akan memperoleh pahala abadi yang lebih utama dan lebih baik daripada kerajaan seluas 7 benua yang fana ini. Mula Ali Qori rahmatullahi menulis tentang seorang syekh yang sedang bersafar. Ketika tiba di Jeddah, ia diminta oleh para pengusaha kaya agar tinggal lebih lama di tempat mereka, agar harta dan perniagaannya mendapat berkah karena kehadiran seorang syekh. Pada mulanya syekh menolak tawaran mereka, tetapi setelah didesak akhirnya syekh berkata, "Berapakah keuntungan tertinggi dari perniagaan kalian?" Jawab mereka, "Penghasilan kami berbeza. Setidaknya kami bisa mendapatkan keuntungan 2 kali lipat." Syekh itu berkata, "Kalian telah bersusah payah untuk mendapatkan keuntungan yang sedikit. Aku tidak menghendaki kerana sesuatu yang sedikit itu harus kehilangan salatku di Masjidil Haram yang pahalanya melipat gandakan sehingga 100,000 kali. Hakikat inilah yang harus dipikirkan oleh setiap kaum muslimin, sehingga mereka tidak mengorbankan keuntungan agama demi mendapatkan keuntungan dunia yang sedikit." Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Orang yang ahli dalam Al-Quran akan berada bersama malaikat pencatat yang mulia lagi benar. Dan orang yang terbata-bata dalam membaca Al-Quran sedangkan ia bersusah payah mempelajarinya, maka baginya pahala 2 kali." Hadis surat Bukhari, Nasa'i, Muslim, Abu Daud, Tirmizi dan Ibnu Majah. Maksud orang yang ahli dalam Al-Quran adalah orang yang hafal Al-Quran dan senantiasa membacanya, apalagi jika memahami arti dan maksudnya. Dan yang dimaksud bersama-sama malaikat adalah ia termasuk golongan yang memindahkan Al-Quranul Karim dari Lauh Mahfuz kerana ia menyampaikannya kepada orang lain melalui bacanya. Dengan demikian, keduanya memiliki pekerjaan yang sama, atau bisa juga berarti ia akan bersama para malaikat pada hari mahsyar kelak. Orang yang terbata-bata membaca Al-Quran akan memperoleh pahala 2 kali. Satu pahala kerana bacanya, satu lagi kerana kesungguhannya mempelajari Al-Quran berkali-kali. Tetapi bukan berarti pahalanya melebihi pahala orang yang ahli Al-Quran. Orang yang ahli Al-Quran tentu saja memperoleh derajat yang istimewa, yaitu bersama para malaikat khusus. Maksud yang sebenarnya adalah bahawa dengan bersusah payah mempelajari Al-Quran akan menghasilkan pahala ganda. Oleh kerana itu, kita jangan meninggalkan bacaan Al-Quran walaupun mengalami kesulitan dalam membacanya. Mula Ali Qori rahmatullahi meriwayatkan dari Tabrani dan Baihaqi, barang siapa membaca Al-Quran sedangkan ia tidak hafal, maka ia akan memperoleh pahala 2 kali lipat. Dan barang siapa benar-benar ingin menghafal Al-Quran sedangkan ia tidak mampu, tetapi ia terus membacanya, maka Allah akan membangkitkannya pada hari mahsyar bersama para hafiz Al-Quran. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Tidak diperbolehkan hasad atau iri hati kecuali terhadap 2 orang. Orang yang dikaruniai Allah kemampuan membaca atau menghafal Al-Quran, lalu ia membacanya pada malam dan siang hari. Dan orang yang dikaruniai harta oleh Allah, lalu ia menginfakkannya pada malam dan siang hari." Hadis riwayat Bukhari, Tirmizi dan Nasa'i. Dalam Al-Quran dan hadis banyak diterangkan bahawa hasad atau iri hati yang hukumnya mutlak dilarang. Sedangkan menurut hadis di atas, ada 2 jenis orang yang kita boleh hasad terhadapnya, kerana banyak riwayat yang terkenal mengenai keharaman hasad ini. Maka alim ulama menjelaskan hasad dalam hadis ini dengan 2 maksud. Pertama, hasad diartikan rizq, yang dalam bahasa Arab disebut gibtah. Perbedaan antara hasad dan gibtah iaitu, hasad adalah jika seseorang mengetahui ada orang lain memiliki sesuatu, maka ia ingin agar sesuatu itu hilang dari orang itu, baik ia sendiri mendapatkannya atau tidak. Sedangkan gibtah ialah seseorang yang ingin memiliki sesuatu secara umum,
baik orang lain kehilangan ataupun tidak, kerana secara ijtima' hasad adalah haram. Maka para ulama mengartikan hasad dalam hadis di atas maksudnya adalah ghibtah yang dalam urusan keduniaan dibolehkan, sedangkan dalam masalah agama adalah mustahab, lebih disukai. Kedua, mungkin juga maksudnya sebagai penggadaian, yakni seandainya hasad itu dibolehkan, maka bolehlah hasad terhadap dua jenis tersebut di atas. Dari Abu Musa radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Quran adalah seperti jeruk manis yang baunya harum dan rasanya manis. Perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran adalah seperti kurma, tidak berbau harum tetapi rasanya manis. Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran adalah seperti bunga, baunya harum tetapi rasanya pahit. Dan perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Quran adalah seumpama buah pare, tidak berbau harum dan rasanya pahit. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Nasa'i dan Ibnu Majah. Hadis di atas menunjukkan perbandingan antara sesuatu yang abstrak dengan yang nyata, sehingga dapat lebih mudah dibedakan antara orang yang membaca Al-Quran dengan yang tidak membacanya. Padahal jelas bahawa kelezatan tilawat Al-Quran jauh berbeza dengan kelezatan apapun di dunia ini, seperti jeruk dan kurma. Tetapi banyak rahasia di balik tamsil hadis di atas yang menjadi saksi terhadap ilmu nubuwah dan luasnya pemahaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalnya, jeruk mengharumkan mulut, menguatkan pencernaan, membersihkan lambung dan sebagainya. Semua manfaat itu juga dihasilkan oleh pembaca Al-Quran, yaitu mewangikan mulut, membersihkan batin dan menguatkan rohani. Keistimewaan lain dari buah jeruk adalah bahawa jin tidak dapat memasuki rumah yang di dalamnya terdapat jeruk. Jika benar, maka hal ini merupakan suatu keserupaan khusus pada Al-Quran. Saya mendengar dari beberapa dokter ahli hadis yang mengatakan bahawa jeruk manis dapat menguatkan ingatan. Dan menurut riwayat Ali radhiyallahu anhu dalam Al-Ihya disebutkan bahawa ada 3 hal yang dapat menguatkan ingatan. Yang pertama bersiwak, yang kedua berpuasa, yang ketiga membaca Al-Quran. Sebagai penutup hadis di atas, dalam riwayat Abu Daud disebutkan bahawa sahabat yang baik adalah seperti penjual minyak kasturi. Meskipun tidak memiliki kasturi, tetapi jika berdekatan dengannya akan mendapatkan wanginya. Sahabat yang buruk adalah seperti pandai besi. Meskipun tidak terkena apinya, tetapi jika berdekatan dengannya akan terkena asapnya. Karena itu sangat penting untuk diperhatikan siapakah sahabat dan teman bergaul kita. Alhamdulillah, itulah beberapa hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran. Semoga dengan membahas hadis tersebut menambah semangat kita untuk membaca Al-Quran. Dan jangan lupa kita ajak orang lain, sanak famili kita, ahli keluarga kita, tangga kita, kawan-kawan kita untuk banyak-banyak membaca Al-Quran. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.